Jalan suaso nagari mamoto tuo alay saruntuno kalau ina nepe mapuso akanay ko naman de ari-ari jalan situ. Sambalan beritanya ya. Nama-nama ya nama si Bobby aku ada beki bukti ribu bukti sekarang jalan pada loy tak. Kabaray kataraja asio aden majalan ke pulau Jawa kanda urang mae si pangape ngari juwo asaliado nakatia kia ala lewat kasaro bil konde mak asudunyo oda manggilo lo adik rajalan dan naik siang malam baka berita pobe konde mabi kende badan konde mak assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Simpang dalam kampung merek Tukua.